Y ahora que ya tenemos nuestro instrumento, les voy a contar algunas cositas. Ya me imagino que han visto cómo es el instrumento original y cómo suena. Yo les voy a contar que el nombre de asta es por el ruido que hace. Es como cuando lo hacemos sonar, es como si dijese, ¿sí? Escúchenlo. Asta, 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 asta. Por eso el nombre asta. Es como si dijese cha, cuando lo hago sonar. Y también se llama pezuñas porque esto en realidad se hace con uñitas, uñas, las uñas de las patitas de un animal que yo les voy a mostrar acá. ¿Saben cómo se llaman estos animalitos? Son llamas o alpacas que viven al norte de Argentina. Viven, dentro de todo, viven cerca nuestro. Y en sus patitas tienen esa forma, esas uñitas que se ven ahí en negro, que si a esas uñitas se las cortas y las atas todas juntas, hagan de cuenta que esto no son fideitos, son las uñas de la llama. Cuando las hacemos sonar, suena muy parecido a esto. A ver, escuchemos cómo sonarían las uñitas. Así sonarían las uñas de las llamas o alpacas que viven en zonas allá más bien áridas, comen pastito también, pero sobre todo hay este tipo de plantitas donde viven ellas, así, en la zona de los cactus. Así que este instrumento es muy argentino porque es de nuestro país, es de acá cerquita de donde nosotros vivimos. Ahí se formó, se inventó este instrumento que tenemos acá. Así que qué mejor que usar un instrumento muy argentino para acompañar el himno nacional. Así que, ¿cómo lo vamos a tocar? La forma de tocar es simplemente moverlo. Mover la mano de esta manera. Lo agarro de una punta y muevo la mano, la sacudo. Por ejemplo, para que suene suave y después más fuerte, empiezo con un movimiento lento y después un movimiento rápido. Y voy a escuchar algo suave y algo más fuerte. Lento y más rápido. Otra forma de hacerlo sonar es poner la otra manito, así, como para recibir el instrumento, y lo dejo caer, mira, y lo levanto. Suena diferente. Este es más libre, escuchen este. Y de esta otra manera podemos hacer más ritmos. Por ejemplo, cuando suena el himno. Pam, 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 pam. ¿Sí? De esta manera podemos marcar mucho más la música. Y de esta manera acompaña mucho más libre. Si van a elegir este instrumento para tocar el himno, pueden hacerlo de las dos maneras, van a estar súper bien. Ahora, vamos a practicar eh, con esta forma una canción. Adentro, afuera, arriba y abajo.
creo que algunos ya la conocen, dice así: adentro, afuera, arriba, abajo, siempre estoy feliz. Adentro, afuera, arriba, abajo, siempre estoy feliz. Jesús vino hasta mí, entró en mi corazón, adentro, afuera, arriba, abajo, siempre estoy feliz. Muy bien, de esta manera vamos a hacerlo sonar y después espero sus tareas mostrándome un pedacito del himno que les toque. Si hay dudas, ya saben, tienen mi correo electrónico, me mandan un mensaje y me preguntan y yo les mando la explicación, tal vez con un video para que se entienda súper bien todas estas actividades que tenemos con la música. ¡Chao! Nos vemos, hermosos. Un beso grandote.